Dyma ni, rydych chi gyd yn barod? Amser i codi curiad y galon, ffwrdd â ni, symud y coesau. Ww! A'r breichiau'r un pryd. Rydyn ni'n mynd i siglo allan i gychwyn. Ww! Uwch eich phen fan hyn, a nôl lawr. Da iawn. A to, nôl i fyny. Hei, hei, hei. Da iawn. A nôl lawr. Ardderchog. O'r gore. Camu nawr i'r ochr fan hyn. Taps. Taps. Cer a cyflymdra chi'n cofia. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Ww! Hei! Hei! O'r gore. Breichiau lan. Ha! Ha! Da iawn! Cer y cyflymdra chi. Gwthio fyny, teimlo'r stretch. Woo! Ardderchog. Cadwch chi fynd. Na fe, nôl i'r canol, nôl i'r canol. Gwthiwch ymlaen tro 'ma. Na fe. Agor y chest. Woo! A cer y cyflymdra chi'n cofia. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Nawr i fyny. Hei! Hei! Da iawn. Cadwch chi symud. Cadwch chi symud. Na fe. Bron na. Bron na. O ie, draws y corff. He, na fe. Ymestyn. Woo! Ie. Na fe. Cadwch chi fynd. Deg eiliad arall. Dyna lawr tamaid bach. Dyna lawr tamaid bach. Dyna lawr. Na fe. Na fe. Cer a cyflymdra clean. Pump eiliad. Pump eiliad. Un arall. Un arall. Woo! A siglwch allan. Da iawn. Da iawn. O'r gore. Nawr te, heddi ma, dau tins o beans, neu beth bynnag sydd gen chi yn eich cwpwrdd. O'r gore. Nawr, ni'n mynd i gychwyn gyda lunge. Ni'n mynd i wneud rhai o'r blaen, ond jyst i atgoffa chi, Tins nawr, wrth eich ochr fan hyn, o'r gore. Coesau gyda'i gilydd, pen edrych syth ymlaen fan hyn. A be wi eisiau chi wneud, cadw'r canol yn gryf, chi'n mynd i ddod lawr ac nôl i'r top. Ni'n mynd i aros gyda'r un traed, nid i gymhlethu pethau, o'r gore. Ffwrdd â ni am 30 eiliad. Cadw'r canol yn gryf. Un. Na fe. A 'to. Dau. Na fe. Cer a cyflymdra chi'n fan hyn. Ni'n gweithio'r quads fan hyn. Ac anadlwch. Edrych syth ymlaen. Na fe. Da iawn. A 'to. Cer a cyflymdra chi'n cofia. Ni'n mynd am nôl. Ara, ara bach. Sim brys fan hyn. Deg eiliad, anadlwch. Woo! A 'to, un arall. Da iawn, i'r canol. Coesau ysgwydd ar led. Dere lawr i safle squat. Iste tamed bach. Ni'n mynd i dal safle yma, a ni'n mynd i paffio ar draws y corff wrth y ni syth mewn. Na fe. Na fe. Jyst tamed bach yn gyflymach os fedrech chi. Os na, ara deg, mae hwnna'n iawn. Ond cadwch hon i fynd. Ymestyn pob symudiad, ond aros yn is. Na fe, dere lawr yn bellach os fedrech chi. A dal y safle 'na. O ie! Byddwch chi'n teimlo'r llosgiad 'na ar y coesau. Da iawn, deg eiliad. Woo! Bron 'na. Cer a cyflymdra chi'n cofia. Cer a cyflymdra chi'n. Da iawn, o'r gore. Nesa! Coes chwith. Cofiwch i edrych ymlaen, cadw'r canol yn gryf ac anadlwch fan hyn. Ah, ffwrdd â ni. Am nôl. Na fe. Cer a cyflymdra chi'n. Ara deg. Da iawn. Lunge nôl. Ac anadlwch. Cadw'r canol yn gryf. Co gryf fyna, dal e mewn. Ardderchog, a 'to. Hanner ffordd, hanner ffordd. Ww, deg eiliad. Ffwrdd â ni, deg eiliad. O ie. O ie, sdim angen i'r pen-glin mynd yr holl ffordd â fi. Neud e mor bell ag allech chi, o'r gorau beth bynnag sy'n gweithio i chi. Un arall. Un arall. Ww! Da iawn, ardderchog, da iawn, tins i lawr. Clap i chi. Gwaith ardderchog. Cofiwch i cadw i symud gartre. Cer tu allan pan, pan gewch chi'r cyfle. A cadwch yn saff. A wi wir yn disgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Pob hwyl am nawr.